Jotono lamsogo ani Bathangsa channel 99K nai tongnai viewers rokno. Hinkhe chini poultry fence ra khlaima nugui chini takhuk media rok phaibaijak je tinta channel Kok Tripura, Dongo TV, Jorani News. Hinkhe borok tini kisa misa mamano kok swngnai, hinkhe norok naibaidi borok tamo tamo hinwi swngkha mamano, hinkhe mama tamo hinwi reply rikha, hinkhe norokni bwskango tabuk nuknai. Puila bo maikhe uansugwi obo bo thaio, bo maikhe pig farm, o jaga to broiler farm nuk phaikha chwng tini phaiwi, belai no naithotok, tongthotok, natural bai khe gwdaljak, fan rok bo nukya, nok tangmani bo haino sonok bai belai no, uansukmung bahai khe phai, naharmung bahai norokni? Puila media rokno hambai, phaiwi je chini chikonsa chini je farm, je mo actually chwng omo hai khe kunu mane advertise rok khainani bagwi chwng mane kunu buino teibo available khainani bagwi omo hai khe samani ya. Actually chwng mo chikonsa chini sak baithang bai bachanani bagwi chwng try khaimani. Bekar tong phano chwng porasona khai phano chwng chakri rutugwi phano maya. Oboni yagulo bo chwng mane bomo hai khe sak baithang chikon mikon khai phano chwng banchi mano. Omo hai khe jemon chwng khai naimani. Hwnkhe mo thai hwnkhe to Khumulwng area o no kwlaio. Hwnkhe ayang tei phaikhe bo Montfort tei phaikhe bo gana no. Hwnkhe ayang khe bo Jompui tongo, ayang khe Khumulwng. Mo middle jaga. Hwnkhe mo totally chini mo kaisa tamni natural. Chwng mo kunu o jaga o norok tin rok bo nukglak, o jaga o plaster bo rijak nukglak, fan bo nukglak, thaisa bo kwrwi. Thaisa bo nukglak. Chwng o jaga o wa rok, wa bai son riwi chwng natural, chwng jemon bomo hai khe chwng fan rikhai to chwng pura fan kwrwi khe chini poultry to 1-2 minute fan kwrwi hinkhe no osubida wng thango. Abo bagwi chwng bomo hai khe khai mano, omo hai khe uansugwi chwng omo hai khe training naharwi, online twi phano training nahakha, omo hai khe chwng naharwi, omo hai khe khailai mankha. Obo je swnamjakmani bisi bisi kha khna? Mo swnamjakmani khai to chwng puila khai to chini kisa chikonsa omo tongmani, chini manufacturing tongmani Teliamura o. Chwng oroni hoite oro shift khaikha, karon chwng jekunu business to khaikha hwnkhe kunu dino profit wngnai ba loss wngnai kunu guarantee rwi maya. Hwnkhe chwng kwbangma chini bekar Tiprasa rokno imang phunukha, chwngbo success khai manliya, chwngbo khub nakar sano. Tamni hwnkhe chini kunu invest mane je invest khaimani slai chini thangmani kwbang, profit ni slai thangmani kwbang tongkha. Hwnkhe chwng o bagwi chwng chini kwbangma bekar je sikla sikli rokno chwng kwbangma samung rina hinphano rwi manliya. Hwnkhe baksa to chwngno nugwi jolijakno tongna. Hwnkhe kok kwrwi chwng je mansak tabuk chwng twrwk twrwk omo hai khe bachana bagwi chwng o jaga. Tabuk point to point o jaga focus khainani uansuk tongo. Chwng tabuk main hwnkhe chwng poultry, chwng tabuk chini Tripura rajyo to poultry ni onek demand tongo. Hwnkhe abo bagwi chwng poultry main khe chwng tabuk puila first time natural babe chwng fan sara, kunu mane tin sara, it thaisa bo kwrwi, cement kwrwi, omo hai khe chwng bomo hai khe natural, omo hai khe khaiwi mane kisa tok bo chakha hwnkhe mo tok bahan bo kubuni tok bahan bo kisa juda wngnai. Omo hai khe chwng mane khainani bagwi try khaimani. Chwng mo first time khaimani, kintu chwng prai 99% success. Success wngkha. Success wngkha. Hwnkhe chwng mane next o chwng omono slai teibo kotor khainai. Teibo nok tangnai. Teibo nok omo hai khe chwng to mo tabuk first o kaisa khai naigra kha. Test khaima hai khe. Test khaikha. Hwnkhe mo jodi chwng ta success mankha, chwng omo hai khe tai omo hai khe char pasta ta wak, je piggery oro bo chwng baharnai. Chwng kom se kom 100 ta wak, wak mano chwng wak bwrwi ta. Obono chwng jodi female wak 100 ta jodi riwi 10 ta 10 ta khe bakha hwnkhe bwswk phai. Hwnkhe wak masani dam se ta waksa masani dam market o 7 theke 8000. Omo hai khe chwng calculation khaiwi chwng omo bo chwng jemon baksa khe busi chariwi rang busini dam to kg 60 taka. Omo hai khe chariwi chwng, bomo hai khe chwng natural jemon muitu rok, o laiphang rok, omo hai khe chwng training bo nahajak. Bomo hai khe chariwi jemon adar safety khai rang save khaiwi chwng profit kwbang khlai man. Omo hai khe chwng chaitok lai tongo ta. Omo hai product tabuk romdi norokni naharmung do tabo pig farm o tongo, broiler o tongo. Thinango lukurokno norokni bisingtwi swrwngmung nanani omo hai scope rok twi khaijakno thinango bahai Chwng omo khai to uansukjakno chwng. Chini o jaga o chwng kwbangma future planning tongmani. Kwbangma future planning tongphano chwng tabuk main hwnkhe chwng to financial nango. Financial support kwbang nango. Hwnkhe chwng to tabuk chikon mikon haino private loan rok naharwi se chwng kisa misa khaima ba. Chwng to kwbangma oro prai training center hai khe chwng natural. Jemon tabuk chini Tiprasa rok poultry to o hachugo tongnai bo chao, town o tongnai bo chao. Hwnkhe chwng hachugo tongnai rok to chana simi se sai mano je momo hai bongni hachugo wa rok manthogo, son rok manthogo, borok sai mano je. Ar hai phano khai mano. Borok fan nango je sai, mane fan rok nangnai, it rok, cement rok nangnai hinwi borok khaiya kirijagwi. Hwnkhe chwng kirina kok kwrwi, chwng jeta chwng hachugo manthokmani, obo baino chwng khaiwi chikon mikon phano mane kom se kom 100 ta poultry rikhai kaisa chikon mikon family rok khai mane choli drop wng mano. Omo hai khe chwng training system khaiwi mane phunukna naima se chwng omo kisa. Lukurokno tamo kok kwcharnai muchung tabuk no. Mane lukurokno kok kwcharna hwnkhe to phaidi, naiphaidi chini mo, mane swrwngjaknai to tam le tong, chwng mane omo hai khe natural khaikha, mane tabuk chwngbo success manwi tongkha, mane baksa fan bai riwi it bai building tangwi khainai rok se 50% success wngya na hai kha khaio ang. Khoros kwbang wngwi. Khoros kwbangni bisingo bo success kom. Chini mo khoros kom ni bisingo no chini mo success kwbang, success kwbang nukjakha. Hwnkhe chwng omo hai khe bwskango teibo uddog naharnai, hwnkhe norok bo chwngno support rwi tongdi, hwnkhe chwng sorkarni thani bo kisa financial support ni bagwi koinai, chubachu mankhe khub chanai, chwngbo jemon chwngbo je bekar sikla sikli Tiprasa rokno chwngbo chubai manai jak. Nok kok rok salai ba chubachuni bagwi apply rok la tiro Apply rok khai to kwbangma no khaikhe, mane apply kwbangma khai phano oro thangkhe oro thani hinjago, oro thangkhe oro, hwnkhe chwngbo bwswk le khachiknai ba. Hwnkhe chwng obo time waste wngo. Hwnkhe jemon chwng chakri ni bagwi khachikma hai, chwng omo hai khe totally ang khai sana muchungo tamo, chwng kwbangma samung rogo khachigwi dura duri khe time waste khaimani slai, nwng je tongmani bai nwng chai tongnani se. Success wngnani. Success mane wngthung ya to chwng mane try khaikha. Hwnkhe tabuk chwng kisa misa success digi thang tongkha. Hwnkhe chwng future o chwng teibo sorkarni thani, chini ADC haphangni thani, chini Tripura haphangni thani jodi kisa misa support mankha hwnkhe, chwng omono slai teibo kotor khaiwi teibo mane success kwbang wngnai hai uansukgo ta. Lukurok baksa baksa gana gini tongnai rok tok rok nangwi tongmano. Hwnkhe amni no twiwi nini kisa contact number lukurokno kisa sai khna rwdi. Contact number to screen o ri rinai. Hai phano kisa sai rwdi. 7005488848. Ani contact number. Nini sinimung? Ani sinimung khe Monmohan Tripura. O jagani mung tamo jagani? O jagani mung khe Jonmojoy Nagar. Jonmojoy Nagar, farm gana. Farm gana. Farm gana. Hinkhe Bathangsa channel 99K nai tongnai viewers rokno ang kaisa kok sana muchugo. Hinkhe norok o video no, o media rokno mama je samani o kokno khwnawi norok tamo swngna muchuk comment o tabuk ani channel o sai mano, haya khe Jorani News o thangwi comment khlai mano.